Atu hili komisáriu ba Komisaun Anti-Korrupsaun KAK, tenke ema ne'ebé independente, méritu, iha vizaun no misaun ne'ebé klaru. Ba jornalista Timor Post, Diretora Ezekutiva Programa Monitorizasaun ba Sistema Judisiáriu, JSMP, Ana Paula Marçal hateten, tanba Komisaun Anti-Korrupsaun la'ós haree ba kazu ne'ebé baibain, maibé ba kazu korrupsaun sira, entaun tenke hili ema ne'ebé independente. Tuir Diretora Ana Paula Marçal, atu kandidata an ba Komisaun KAK, kandidatu tenke liu ema na'in ida. Mós tenke, bainhira ba iha Parlamentu mós tenke liu ida. Ne'e, bainhira to'o iha ne'ebá ne'e, ema dehan iha selesaun ne'ebé másimu, rigór ona, to'o iha ne'ebá, entaun bainhira akontese tan hanesan agora ne'ebé ke la preenxe quórum, ita bele, ami hakarak para altera mós lei ne'e, ne'ebé bainhira akontese tan hanesan ne'e, la presiza to'o 65 deputadus, no tenke maioria absoluta 49 deputadus, maibé setengah de'it, hanesan 33 deputadus, ne'e maioria absoluta ona, ita bele iha ona ita komisáriu. Tanba saida? Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e la haree ba kazu korrupsaun sira. Se ita husik hela buat ida hanesan vakum de'it hanesan ne'e, hanesan kekosongan bahasa karik dehan hanesan hela de'it ne'e, ne'e impaktu tebes ba funsionamentu ida agora daudaun. Tanba nia la'ós haree kazu baibain. Nia haree kazu ne'ebé korrupsaun, tanba ita agora ne'e governu, ita-nia hakarak para kombate korrupsaun. Entaun tenke haree buat sira-ne'e ho didi'ak, tenke tau ema ida ne'ebé independente, ema ida ne'ebé ke méritu, ema ne'ebé ke komprende no iha vizaun, misaun, no mós nia hatene kona-ba nia papél. Ana Paula reforsa, deputadu sira la preenxe quórum iha plenária Parlamentu Nasionál hodi halo eleisaun ba kandidatu KAK, ida-ne'e fó impaktu hotu. La preenxe hanesan ne'e, ne'e impaktu maka'as ohin, hanesan vakum, sira labele halo servisu ne'e, kazu barak sei abandona. Tanba ne'e, se karik hanesan ne'e, meiu selu mak ne'e. Ita tenke tanba ha'u husi informasaun, ita haree husi informasaun notísias dehan tanba kandidatu ida de'it, ne'e mak sira ema lakohi. Tanba ne'e, ami fó rekomendasaun ba iha ita-nia na'i-ulun sira. Di'ak liu governu bele propoin ema liu ida. Liu ida, ne'ebé ke ema di'ak, dala ida tan. Propoin ne'e signifika, la'ós dehan propoin foti naran ba, maibé liuhusi komisaun ida rekrutamentu. Komisaun ne'e tenke ema ne'ebé iha méritu ba iha área sira justisa nian, ou ema sira be akademista ne'ebé ke esperiénsia, ida ne'ebé sai painel atu bele rekrut ema sira ne'ebé ke merese duni atu sai komisáriu. Husi ne'ebá ita sei selesaun, sei haree ne'ebé di'ak liu, independente, iha programa ne'ebé di'ak, nia servisu hakarak servisu duni, komprende nia papél hakarak servisu duni atu kombate korrupsaun, i husi ne'ebá nia programa sira-sira, haree nia programa di'ak, tanba bainhira nia ko'alia ona nia sei kumpre ne'e. Ba iha ne'ebá sei. Diretora JSMP ne'e dehan, sai komisáriu ba Komisaun Anti-Korrupsaun tenke servisu ho independente, oinsá maka bele hamenus korrupsaun iha rai doben Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.